Herkese merhaba. Bu videoda fotoğraf ekipmanına genel bakış yapacağız. Yani biraz 101 giriş seviyesinde bir konu olacak. Fotoğraf ekipmanına gerçekten ihtiyacımız var mı? Fotoğraf ekipmanı alırken bütçeyi nasıl yapmamız gerekiyor? İlk fotoğraf makinesini bir insan alırken hangi hataları, hangi adımları atıyor? Aslında bu adımların ne olması gerekiyor ve fotoğraf ekipmanı alırken nasıl karar vermek gerekiyor konusuyla ilgili bu hafta sizlerle bir sohbet yapmak istedim. Gerçekten bir fotoğraf ekipmanına ihtiyacımız var mı? İnsanlar bir fotoğraf makinesi aldıktan sonra, yani bu bir fotoğraf makinesi sahibi olduktan sonraki aşamada hemen belli bir süre sonra açıkçası biraz açlığını o makineyle giderdikten sonra yeni bir fotoğraf makinesine bakmaya başlıyor. Bundaki sebeplerden bir tanesi de aslında fotoğraf makinesini almadan önce o fotoğraf makinesini alarak onunla çok iyi fotoğraflar çekebileceğini ve birden bir çığır atlayacağını düşünüyor. Ama fotoğraf makinesi değiştirmekle insanın fotoğraf kompozisyon bilgisi, fotoğrafta kullandığı yaratıcılık, ışık kullanım bilgileri değişmiyor. Yine aynı bilgilerle aslında farklı bir markanın ya da aynı markanın farklı bir ürününü kullanıyor oluyorsunuz ve sonuç olarak aslında sizin fotoğrafçılığınız anlamında hiçbir şey değişmiyor. Bu mesela spor fotoğrafçısı olsanız evet çok değişebilir. Yani 12 kare çeken makineden 20 kare çeken makineye geçtiğiniz zaman ya da otomatik fokus özelliği işte 150 noktadan 350 noktaya çıktığı zaman bunlar çok değişebilir. Ama normalde bizler gibi amatör fotoğrafçılar fotoğraf makinesi değiştirdikleri zaman böyle çok büyük bir değişim olmuyor. Yani buradan da benim anladığım çok daha iyi bir ya da çok daha farklı bir fotoğraf makinesi alarak daha iyi bir fotoğraf çekebilme şansımız açıkçası yok. Peki buradaki eksiği nasıl giderebiliriz? Yani bir fotoğraf makinesini aramak yerine kendimizde gördüğümüz eksikliği nasıl giderebiliriz? Nasıl kapatabiliriz? Mesela yeni bir lens alabiliriz. Bizim eksiğimiz bir lensle ilgili olabilir. Örneğin diyafram açıklığı çok daha iyi bir lens olabilir bu. Ya da flash alabiliriz. Flash'la dışarıda portre çekimleri yapabiliriz ve farklı ışık kullanımları elde edebiliriz. Veya kendi eksiğimizi alacağımız eğitimlerle giderebiliriz. Yani online eğitimler olabilir bu. Birebir sınıf içi eğitimler olabilir. Bunları takip ederek daha iyi fotoğraf çekmeyi sağlayabiliriz. Veya bunlar dışında biraz daha zaman ayırabiliriz. Yani ille bir parayı kullanmak tarafında da düşünmeyelim. Yani lens almak evet para, flash almak para, eğitime katılmak para. Ama bir grubun içerisine fotoğraf çeken bir grubun içerisinde yer alarak onlara daha fazla zaman ayırarak daha iyi fotoğraflar çekebilmek mümkün olabilir. Bu defa yeni makine arayışı yerine daha fazla zaman ayırma, fotoğrafla zaman geçirme ve yaratıcılığımızı ileriye doğru götürebilme şansımız olur. Öte yandan fotoğraf makinesi yanına alacağımız bir lens, bir flashla da birden fotoğrafçılığımız değişmeyecek. Bu defa yine bize zaman gerekiyor. Bizim almış olduğumuz o ekipmanların kılavuzlarını okuduktan sonra, internette araştırmalar yaptıktan sonra birçok deneme yapmamız gerekiyor ki o ekipmanları en uçta, en üst özellikleriyle fotoğrafımızı geliştirecek kalitede ürünler vermesine sağlamamız için. Yani yine bize zaman gerekiyor. Onun için yeni fotoğraf makinesi aldıktan belli bir süre sonra yine bir fotoğraf makinesi arayışı yerine kendimize ekipman arayışı ve fotoğrafçılığımıza zaman ayırabiliriz. Bu bizim fotoğrafçılığımızı ileriye götürecek bir adım olacaktır. İkinci konumuz bütçenin doğru kullanılması. Siz fotoğraf hobisinden zevk alıyorsunuz ve kendinizi ayırmış olduğunuz bütçeyle biraz daha ileriye götürebileceğinizi düşünüyorsunuz. Mesela iyi bir doğa fotoğrafı çekme seviyesine geldiniz. Çok güzel doğa fotoğrafları çekebiliyorsunuz ve artık diyorsunuz ki ben bunu biraz daha ileriye götüreyim. Fotoğraflar sosyal medyada like'lar alıyor, beğeniliyor, sizin de gururunuz okşanıyor. Diyorsunuz ki ben bunu biraz daha ileriye götüreyim. Tamam, ne yapacaksınız? Örneğin Nikon'un D5000 serisi, 5300, 5500 artık neyse o seriden bir makineniz var ve bu size yetersiz geliyor diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ve bir bütçeniz var. Atıyorum ne kadar diyelim? 5.000 lira, 10.000 lira bir bütçeniz var. Mesela kendi fotoğraf makinenizi satıp üzerine 5.000 lira koyup yeni fotoğraf makinesi almayı planlıyorsunuz.
Peki o makine geldiği zaman sizin fotoğrafçılığınız çok mu değişecek? Sizin elinizdeki makine zaten 24-25 megapiksel fotoğraflar çeken, iyi kalitede fotoğraflar üreten bir makine. Gövdenizin değişmiş olmasıyla çok daha iyi fotoğraflar elde edemeyeceksiniz. Mesela bir doğa fotoğrafçısı örneğinden başladığımız için bu örneği didiklemek istiyorum biraz. Sizin burada yapmanız gereken makineyi değiştirmek yerine iyi bir lens alarak, mesela gece fotoğraflarında gökyüzü fotoğraflıyorsanız diyafram açıklığı daha iyi bir lens alabilirsiniz. Eğer geniş açınız sizin için yeterli gelmiyorsa daha geniş açı bir lens alabilirsiniz. Ya da keskin bir lense ihtiyacınız varsa ve mevcut lensiniz size yeteri keskinlikte fotoğraflar üretmiyorsa daha keskin bir lens alabilirsiniz. Yani demek istediğim, lensinizi iyileştirerek fotoğrafınızı iyileştirebilirsiniz ama makinenin lensin arkasında kalan kısmıyla, gövdesiyle bir doğa fotoğrafçısı fotoğraf kalitesini daha da yukarıya çıkartamayacaktır. O zaman bütçe hesabımızı doğru yapmamız gerekiyor. Veya bir başka konu da yine bütçe kullanımı içerisinde, siz çok güzel spor fotoğrafları çeken birisiniz ve sürekli ismini duyduğunuz başka bir gövde var piyasada. Ama bu gövde daha çok video özelliğiyle öne çıkan bir gövde. Sizin spor fotoğrafçılığından hoşlanırken kalkıp bir yatırım yaparak mesela video tarafında daha uzmanlaşmış bir gövdeyi almanız sizin spor fotoğrafçılığınızı daha ileriye götürmeyecektir. Sizin yapmanız, eğer spor fotoğrafçılığında ilerlemek istiyorsanız ve sizin için bu mevcut gövdeniz yeterli gelmiyorsa, o zaman yine aynı tarafta yatırım yapmanız gerekiyor. Yani bütçe hesaplamamızı yaparken daha iyi makine almak ya da daha pahalısını almakla işimizi çözemeyeceğiz. Çok daha doğru bir şekilde spesifik olarak bir yatırım yapmamız lazım. Peki bizler ilk fotoğraf makinesini alırken acaba hangi hataları yapıyoruz? Genellikle yaptığımız hatalardan bir tanesi megapiksel karşılaştırması. Her kullanıcı ilk defa fotoğraf makinesi alırken gidip en yüksek megapikselli olan makineyi daha ucuza bulmaya çalışıyor. Yani aslında böyle bir market ekonomisi gibi bir şey oluyor. Rafların arasında gezinip işte en ucuz makarnayı, en fazla gramajlı olanı bulmaya çalışmak gibi bir şey oluyor. Ama tabii bu fotoğraf makinesi gibi bir alanda çok doğru bir adım olmayacaktır muhtemelen. Bir diğer bakış açısı da en uygun fiyatlı kit lensle fotoğraf makinesini almaya çalışmaktır. Çünkü bir paketin içerisinde bu çözülmeye çalışılır ve o paketin içerisinde en uygun fiyatlı olan fotoğraf makinesini bulmaya çalışırız. Bir başka yaptığımız hata da aslında girip fotoğraf sitelerinin içerisinde, yani inceleme, karşılaştırma sitelerinin içerisinde kaybolmak. Orada insanların çok fazla değişik takıntıları olabilir. Bir tanesi megapiksele çok takılmıştır. Bir tanesi otomatik netlemeye çok takılmıştır. Herkesin farklı farklı ilgi alanları olduğu için farklı takıntıları da olabilir. Ve siz o incelemeleri okuduğunuz zaman oradaki takıntılardan etkilenerek siz bir seçim yapmaya gidebilirsiniz. Ve bu seçim sizin için yanlış bir seçim olabilir. Çünkü onlar belki fotoğrafın çok başka noktasında olan insanlar olabilirler ve onların takıntıları farklı aşamalarda olabilir. Onlara çok takılmamak gerekiyor. Size en doğru bilgiyi verecek bilgilere ulaşmanız gerekiyor. Tabii bu biraz zor bir şey biliyorum ama bunu yapmanız sizin hayrınız olacaktır açıkçası. Bir diğer konu da 2-3 tane fotoğraf makinesi arasında böyle fiyatları, megapikselleri böyle yan yana dizip 2-3 tanenin arasında kalmaktır ve onlardan bir tanesini seçersiniz ve o seçtiğiniz sizi gerçekten çok mutsuz edecek bir fotoğraf makinesi olabilir. Bu sebeple bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Peki iyi güzel söylüyoruz. Bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Önce bir bütçe hesabı yapmamız lazım. Yani biz fotoğraf makinesi ve ekipmanları almak için ne kadar bir paramız var? Örneğin 4.000 lira bir para ayırıyoruz. Bu bizim bütçemizin tamamı. Sonra hangi aksesuarlar alacağız? Flash mı alacağız? Tripod mu alacağız? Çanta mı alacağız? Neler alacağız? Bunları üst üste koymamız gerekiyor. Bunların bir bütçesini belirlememiz gerekiyor. Sonra bunların fiyatlarını belirlememiz gerekiyor. Bunları belirledikten sonra toplam bütçemizin içinden çıkartacağız ve bizim fotoğraf makinesine ve lens için yapabileceğimiz yatırım miktarını bulacağız. Bütün bütçenizin içerisinde 4.000 lira, diğer ekipmanları çıktıktan sonra 3.000 lira bir para kalıyor. 3.000 liraya alabileceğiniz makinalara bakın.
Amerika fiyatlarına bakın o cihazların. Ondan sonra Amazon.com ya da B&H gibi sitelere girin. O bütçe aralığında bir arama yapın. O bütçe aralığında yaptığınız aramada aslında Amerika'dan o ürünü almanız için söylemiyorum bunu. Oradaki notlara ve insanların yorumlarına bakın. Genellikle yani 5 üzerinden 4-4,5 üzerindeki bir makine size aslında hayliyle yani mutlu edecek iyi bir makine çıkacaktır buradan. Ve onları da çok fazla düşünmeden yani bilindik markalar olduktan sonra çok fazla düşünmeden alabilirsiniz ve onlarla da mutlu olacağınızı da tahmin ediyorum. Buradaki amaç hızlı bir şekilde fotoğraf almaya başlamak olmalı. Çünkü ilk fotoğraf makinesinin aslında sizin hemen fotoğraf çekmeye başlamanız açısından önemli bir etkisi var. Siz fotoğrafı çektikten sonra zaten eksiklikleri fark edeceksiniz ve ondan sonraki fotoğraf makinesini alırken daha bilinçli bir kullanıcı olacaksınız. Zaten mevcut olan makinenizi satıp onun yerine üzerine ihtiyaçlarınıza karşılayacak olan makineyi bulduktan sonra üzerine gerekli olan yatırım yaparak kendinizi mutlu edecek makineyi ikinci etapta daha rahat seçersiniz. Ama ilk etapta bunu zaten tespit edebilmek çok zor. Bunun için mecburen insanların yorumlarına ve tavsiyelerine bir parça uymanız gerekiyor. Evet, bu videoda fotoğraf makinesi alma aşamasında nasıl kararlar veriyoruz? Aslında nasıl kararlar vermemiz gerekiyor ve ilk fotoğraf makinesini alırken ilk adımı nasıl atmamız gerekiyor ile ilgili kısa bir yorumlama yapmaya çalıştım. Bundan sonraki videolarda bu konu çerçevesinde biraz ilerleyecek. Sizin ilk fotoğraf makinesi almanıza yardımcı olmaya çalışan birkaç video üretmeye çalışacağım bu serinin içerisinde. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.